Haleluya! Hkye hkrang la Madu, asak daju, chyeju Madu, Yesu a mying ningsang grau htum a nga u ga law. Dai ni ngwipyaw ai nhtoi nnan hte rau, Karai Kasang a asak hkrung ai mungga hpe hkap madat hkam la nga ai amyu wunpawng sha ji nban yawng hkra hte mung, dai Madu Yesu Hkristu kaw na ngwipyaw kabu gara ai, galoi mung n hkam la yu shi ai, mauhpa chyeju ningnan hte tutnawng e hkam la lu u ga law, ngu nna kyu hpyi myit dum ai. Ya dai ni Karai Kasang a asak hkrung ai mungga hta e, ngai hte rau kalang mi bai jawm n-gun la lu na matu, Mahte a kabu gara shiga laika daw kaba 5 daw kaji 14 hte 15 hpe hti let anhte rau sha n-gun la ga. Nanhte gaw mungkan ga a nhtoi rai nga myit dai. Bum ntsa e de ai mare hpe shinggang lu na n rai. Pyengdin hpe shadu nhtawm, mung npu e tawn da ai gaw kadai n galaw yu ai. Pyengdin shadun hta tawn da nna, dai gaw nta e nga nga ai mi nlang hte hpe jahtoi ya mu ai. Asak hkrung ai mungga re majaw, chyoi pra ai Wenyi gaw yawng hkra hpe shamu jahpaw jahprang jahtoi ya nga u ga law. Ndai mungga hpe yu shaloi, nanhte gaw mungkan ga a nhtoi ni re. Rai yang gaw, kaning re ni hpe mungkan ga a nhtoi ngu a ta? Mungkan ga a nhtoi ngu ai gaw, ya shinggan kaw anhte mu lu ai nhtoi hpe tsun mayu ai n rai. Ndai kaw na mungkan ga a nhtoi gaw, anhte a kata kaw na asak wenyi a nhtoi hpe tsun ai re. Asak wenyi a nhtoi gaw kadai re ta? Hkristu. Hkristu gaw tengman ai mungga. Dai tengman ai mungga gaw shinggyim masha a asak wenyi a nhtoi rai nga ai, ngu hpe tsun mayu ai. Dai majaw, dai Madu Yesu Hkristu a tengman ai mungga wenyi a asak nhtoi lu la ai ni hpe mungkan ga a nhtoi ngu re. Mungkan ga a nhtoi dai gaw kaning re kaw nhtoi a ta? N kam n sham ai ningsin mungkan masha ni a lapran hta htoi ra na hpe tsun ai re. Bum ntsa e de da mare hpe shinggang lu na n re ai zawn, kamsham ai mungga nhtoi lu la ai ni, gara kaw mi du timung, Karai Kasang a kasha ni re lam, nhtoi a kasha ni re lam, kamsham ai ni re lam chye lu ai, tsun ai shaga ai hpe yu na kang da chye lu ai. Ga shadawn tsun ga nga yang e, hkawhkam wang kaw na masha ni gaw tsun ai shaga ai mung, hkawhkam kaw wang kaw na arawn alai, akyang lailen, tsun ai shaga ai bu hpun sumraw ai nga ai. Dai hkawhkam wang kaw na shinggan de pru hkawm mat wa ai ten hta e, shanhte bu hpun sumraw ai hte yu dat ai hte pyi naw gaw, hkawhkam wang kaw na masha re chye lu ai. Shanhte tsun shaga dat ai hpe madat nna, hkawhkam wang kaw na masha re chye lu ai zawn, anhte Madu Yesu Hkristu hpe lu sai, mungga nhtoi hpe lu sai ni, anhte asak hkrung lam hta, gara kaw du tim, kaning re shara kaw du timung, anhte gaw Karai Kasang hpe kamsham ai ni re lam hpe chye lu ra ai hpe e, bum ntsa e de da mare hpe kadai mung shinggang n lu ai, ngu hpe tsun mayu re. Gara kaw du tim shi a nhtoi hpe htoi ra nga ai. 15 hta kaning nga a ta? Pyengdin hpe shadu nhtawm, mung npu e tawn da ai gaw kadai n galaw yu ai. Pyengdin shadun hta tawn da nna, dai gaw nta e nga nga ai nlang hte hpe jahtoi ya mu ai. Wan kawk la nna, kadai mung mung npu e shadu da ai ni kadai n nga ai da. Dai hte maren, dai Madu Yesu Hkristu a tengman ai Wenyi a mungga nhtoi lu la ai ni anhte gaw, anhte hkrai sha lu da ai baw n re. Tinang kun dinghku sha ni sha kabu, tinang hkrai sha lawt, tinang hkrai sha dai hku nga ai baw n re. Dai gaw n kam n sham ai ni a man hta htoi na matu re. Dan na anhte buga hpung kaw sha htoi ai baw n re. Nawku jawng kaw sha htoi ai baw n re. Ya anhte Hkristan ni law law nawku jawng kaw sha htoi ai jawng taw nga. Nawku jawng kaw du jang gaw, yawng gaw htoi jawng taw nga, yawng hkra myit su myit kawp rai na, kyang lailen tsawm htap ai hte sara ni a man hta jaw tsawm htap ai, manu mana htoi tu taw nga. Rai tim, n kam n sham ai ni a man hta du jang, dai nhtoi gaw mat mat sai. Nanhte gaw nawku jawng a nhtoi ni re, nanhte gaw nawku hpung a nhtoi ni re n nga gaw, nanhte gaw mungkan ga a nhtoi ni re. Nawku jawng kaw du jang she, kai, ya ten hta myit masin shajin ga, nga jang she, anhte gaw num rai. N re, anhte galoi mung shajin nga ra na gaw, shinggan n kam n sham ai ni a man hta sa na shaloi, tinang grau na akyu hpyi na shajin ra ai. Hpa majaw, shanhte man hta e tatut Karai Kasang asak hkrung ai lam n nga, arawn alai hku n nga, akyang lailen hku n nga, ninghtoi jahtoi na re majaw, grau nna n kam n sham ni man hta e jahtoi ra re majaw gaw, dai hte sa na matu grau nna anhte gaw hkyen lajin la let, Karai Kasang kaw akyu hpyi na jahtoi ra lam ni re. Ya anhte gaw n bung taw nga, htoi na shara kaw gaw nhtoi, nhtoi na shara kaw gaw htoi. Tinang a nawku hpung kata kaw kaja ji htoi tsawm taw nga, shinggan de nhtoi bai n byin ai. N kam n sham ai nye man hta du jang, masha ni tsa lu jang, wa tsa lu mat, nhtoi bai nyip mat. Nawku jawng de bai du jang bai htoi wa. Nhtoi a jet ngu dai hku n re, gara shara kaw tim htoi ai, nsin hta mung htoi ai, kaning re shara hta mung htoi ai, bum ntsa e de da ai mare hpe kadai shingkang n lu ai zawn, n kam n sham ai shara hta mi du du htoi ai, kamsham ai ni kaw mi du du htoi ai, kaning re shara kaw tim htoi ai hpe nhtoi ngu re. Dai majaw anhte Hkristu a asak hkrung lam hta myit yu lu na matu gaw, dai Karai Kasang a asak hkrung ai mungga nhtoi hpe gara kaw rai timung, tsun ai shaga hte mung, arawn alai hte mung, anhte gaw jahtoi ai Karai Kasang a mungga nhtoi hpe jahtoi ni anhte tai ra. Shi kru gaw dai rai nna da, masha ni gaw da, nanhte a kaja ai bungli mu nna, sumsing lamu e nga ai nanhte a Kawa hpe shagrau sha-a lu mu ga, shanhte a man e nanhte a nhtoi hpe htoi tu shangun da mu law. Amen. Madu Yesu Hkristu gaw anhte hpe mungkan ga a nhtoi tai da shangun ai ngu gaw, majoi mi lagawn na bungli nga na majoi mi nhtoi tai chye mu ngu ai n re ai. N kam n sham ai ningsin hta htoi na matu, n kam n sham ai nye man hta anhte arawn alai hte akyang lailen hte tsun ai shaga ai arawn alai ni hpe madun let, anhte gaw Karai Kasang asak hkrung ai lam hpe sakse hkam ya taw re. Karai Kasang mai kaja lam hpe arawn alai hku na sakse hkam ya taw re. Karai Kasang asak hkrung ai lam hpe nhtoi hkum hku na anhte gaw sakse hkam ya taw ai lam re. Dai hpe yu na she, nanhte arawn alai hpe yu na she, Kawa Karai Kasang hpung shingkang hpe mu lu let, Kawa Karai Kasang a mai kaja lam hpe mu lu let, n kamsham ni kamsham wa lu na matu, myit n shang sha ni myit shang sha wa lu na matu, shanhte a man hta nanhte a nhtoi hpe htoi tu shangun da mu law, ngu ai lam hpe tsun ai re. Dai majaw, anhte kamsham ai ni anhte gaw majoi mi nga n mai ai, n kam n sham ai ni law law a man hta e nhtoi tai nga let, Madu Yesu Hkristu a kabu gara shiga hpe hkap la lu let, hkye hkrang la ai lam kaw du lu na matu, Karai Kasang yaw shada ai majaw, anhte hpe nhtoi hkum tai da shangun ai, anhte hpe shi a gawng malai sakse tai da shangun ai re, ngu hpe anhte chye na hkawn hkrang let, anhte du ai shara hta, nga ai shara hta e Karai Kasang a nhtoi hpe jahtoi nga let, Karai Kasang a hpung shingkang hpe shatan shadawng ai ni grau nna byin tai wa u ga, ngu nna Karai Kasang a mai kaja lam hpe ndai ram mi hte sakse hkam n-gun jaw mayu nngai law. Yawng a ntsa Karai Kasang kaw na mauhpa chyeju hte hkam la lu u ga.